Kí ni ìràwọ̀ rẹ sọ nípa health ẹ lọ́jọ́ tòní? Àkókò wo gangan ló dára jùlọ fún ọ lónìí láti ṣe prayer tádúrà fi dìtẹ́wọ́gbà? Apá abo gangan ló dára púpọ̀ fún ẹ láti kọrí ṣíṣe prayer lọ́jọ́ tòní? Apá abo ló sì ṣe ṣe kò ti rí àǹfààní àtòrè jùlọ lọ́jọ́ ti tòní, tí ń ṣọjọ́ Monday, August 10 ọdún 2026 ìta wà náà èyí. Ẹ̀yin tẹ́ ń wò mí ẹ bá ń share fídíò yìí kẹ́pin kó jẹ́ òlò àtàǹfààní fọ́pọ̀ ènìyàn. Ẹ sì follow wa kẹ́ subscribe látàrí pójoojúmọ́ báyìí là ń fi lè síta fún òlò àtàǹfààní ọmọ aráyé. Oníràwọ̀ iná tó kan ọ̀yàn Harry stabile láàrin March 21 sí April 20. Àwọn nǹkan tó bá dàbí láì lo ẹ̀jìnà sí lọ́jọ́ tòní kó má bàa fa kí ẹ fẹ́ ní nǹkan tó jọ mọ́ ìmímí sókè mímí sílẹ̀. Bẹ́ẹ̀ sì lọ́jọ́ tòní ọ̀pọ̀lọpọ̀ yín tẹ́ bá expose sótútù ju bó ti ẹ̀rọ lè ní kàtá, bẹ́ẹ̀ sì lè ní ikọ́ tàbí nǹkan tó dàbí dust rẹpẹtẹ. Ẹ jìnnà sáwọn nǹkan tó dàbí omi tútù lọ́jọ́ ti tòní. Bẹ́ẹ̀ sì ni àwọn ibi tó bá dàbí ìgbà kó tú wá bí ìtìjú ẹ jìnnà sí lọ́jọ́ ti tòní. Kẹ́sì jìnnà sáwọn ronú àròjù lọ́jọ́ tòní pẹ̀lú. Aago 9 ní àṣálẹ́ sí aago 10 ní àṣálẹ́ jí àkókò. Èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. South dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún tó ìṣeéṣe kẹrẹ àǹfààní àtòrí látàpá àbẹ̀yẹn náà. Oníràwọ̀ ìpàlámọ̀ Taurus tàbí láàrin April 21 sí May 20. Ọjọ́ yìí ọ̀pọ̀lọpọ̀ yín ó ṣeéṣe kí ẹ fẹ́ ní shallow breathing bákan. Ẹ jìnnà síbi tí dust àbí smoke rẹpẹtẹ bá wà. Bẹ́ẹ̀ sì ni tẹ́ bá stress ara yín ju bó ṣe ẹ lọ, apá ríro ó lè wáyé, ọrùn ọwọ́ ríro náà lè wáyé lọ́jọ́ tòní. Aago 9 ní àṣálẹ́ sí aago 9 ní àṣálẹ́ jí àkókò. Èyí tó dára jù fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. South West dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer lọ́jọ́ tòní tó sì ṣe kẹrẹ àǹfààní àtòrí látàpá àbẹ̀yẹn náà. Oníràwọ̀ afẹ́fẹ́ aláwàdà Gemini tàbí láàrin May 21 sí June 21. Ọjọ́ yìí ọ̀pọ̀lọpọ̀ yín ẹ kíyèsára, ó ṣeéṣe káwọn kan tó dàbí ọ̀rùn ríro kó fẹ́ wáyé púpọ̀ lọ́jọ́ sí tòní o. Ẹ rí dájú pé ẹ̀ ń jẹ oúnjẹ lóòrèkóòrè, ẹ sì mu omi lóòrèkóòrè tó rọ́nà fún yín á dàbí gbà pé kí nǹkan kan ṣáà máa gbàbẹ̀ kọjá. Ọ̀nà fún yín máa fẹ́ gbẹ bákan lọ́jọ́ ti tòní. Bákan náà sì rí ẹ kíyèsára púpọ̀ kí àwọn kan tó dàbí èjìká ríro kó má bàa máa ròyìn púpọ̀ lọ́jọ́ sí tòní. Ẹ má fi èjìká yín gúnlẹ̀ fún ìgbà pípẹ́ ju bó ṣe yẹ lọ torí kéjìká má bàa máa ròyìn. Bẹ́ẹ̀ sì ni tẹ́ bá ń jẹ ẹja ẹ kíyèsára lọ́jọ́ tòní kí òǹgbẹ ẹja kó má lọ gún yín lọ́nà fún kẹ́ kíyèsára. Bákan náà tẹ́ bá rojú àròjù ó ṣeéṣe kí ọ̀nà fún kó fẹ́ máa dàbí ìgbà pé ó ń ta yín tàbí kẹ̀ kóhun yín fẹ́ máa há bákan lọ́jọ́ tòní kẹ́ kíyèsára. Aago 7 ní àṣálẹ́ sí aago 9 ní àṣálẹ́ jí àkókò. Èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá West dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún ó sì ṣeéṣe káǹfààní àtòrí tibẹ̀yẹn náà wáyé. Oníràwọ̀ omi agbára cancer tàbí láàrin June 22 sí July 22. Ọjọ́ yìí ọ̀pọ̀lọpọ̀ yín ẹ kíyèsára, ó ṣeéṣe kí ọ̀pọ̀ yín fẹ́ ní nǹkan tó jọ mọ́ orí fífọ́ lọ́jọ́ tòní tàbí kẹ̀kẹ́ fẹ́ ní mental burnout kó fẹ́ máa dàbí ìgbà pé ẹ̀ ń ro ẹ̀ ríro. Ìgbà pé fẹ́ ní lack of clarity bákan. Bẹ́ẹ̀ sì ni ẹ má gbé nǹkan tó pọ̀ ju bó ṣe yẹ lọ sórí yín. Bẹ́ẹ̀ sì ni ẹ jìnnà sí àwọn nǹkan tí ó ṣe pé ẹ máa jẹ, ẹ gbọ́dọ̀ jẹ nǹkan tó le jù bóyá bí ìrèké àbí egungun lọ́jọ́ tòní kó má bàa fa kí ẹnu kó máa ròyìn bákan lọ́jọ́ tòní kẹ́ kíyèsára. Aago 6 ní ìrọ̀lẹ́ sí aago 7 ní àṣálẹ́ jí àkókò. Èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá East dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún. Àǹfààní àtòrí náà sì lè tapá àbẹ̀yẹn náà wọlé. Oníràwọ̀ iná tó gbóná rírì Leo tàbí láàrin July 23 sí August 22. Ẹ kíyèsára lọ́jọ́ tòní ẹ lè fẹ́ wíìkì bákan, body system yín lè má fi bẹ́ẹ̀ wà òkè dáadáa tó lọ́jọ́ tòní. Ó ṣeéṣe kí àìsàn gan bóbá ètè wọlé sọ́ta yín lára lọ́jọ́ tòní. Ẹ ṣómi mú, ẹ jìnnà sí àyíká bí tó bá dẹ̀tí torí kẹ́fọn má bàa jẹ yín tàbí inú gbó. Ẹ kíyèsára púpọ̀ lọ́jọ́ sí tòní. Tẹ́ bá rí pé ní ìdí ohun ẹ tètè yá sùn ló dára. Èyí máa tún jẹ́ kí imú yín kó tún boost dáadáa díẹ̀ lọ́jọ́ tòní. Aago 9 ní àṣálẹ́ sí aago 10 ní àṣálẹ́ jí àkókò. Èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. South West dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún ó sì ṣeéṣe kẹrẹ àǹfààní àtòrí látàpá àbẹ̀yẹn náà. Oníràwọ̀ ìpẹ́ funfun Virgo tàbí láàrin August 23 sí September 22. Púpọ̀ nínú lọ́jọ́ tòní ó ṣeéṣe kí ẹ fẹ́ máa rìn yín náà tẹ́ bákan. Ó ṣeéṣe tẹ́ bá expose ara yín sótútù tó sì yẹn fẹ́ mú yín ju bó ṣe yẹ lọ lọ́jọ́ tòní. Ẹ rí dájú pé ẹ kíyèsára pẹ̀lú àwọn nǹkan tẹ́ máa jẹ, nǹkan tó bá ti ní ṣúgà ju bó ṣe yẹ lọ ẹ máa jẹ. Kẹ́sì mú mi dáadáa torí jẹ̀díjẹ̀dí lọ́jọ́ ti tòní. Aago 10 ní àṣálẹ́ sí aago 11 ní àṣálẹ́ jí àkókò. Èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá West dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún ó sì ṣeéṣe kẹrẹ àǹfààní àtòrí látàpá àbẹ̀yẹn náà. Oníràwọ̀ afẹ́fẹ́ márìmí fi Libra tàbí láàrin September 23 sí October 22. Ọjọ́ yìí ọjọ́ tó ṣe é pé púpọ̀ nù yín ó ṣeéṣe kẹfẹ́ máa ní joint pain bákan. Oríkun ríro ara dídùn ó lè fẹ́ máa wáyé lọ́jọ́ tòní. Bóyá látara stress díẹ̀ lọ́jọ́ sí tòní. Ẹ jìnnà sí pé kí nǹkan jẹ yín. Tí nǹkan bá jẹ yín bí kòkòrò lọ́jọ́ tòní ibẹ̀ lè lé pàǹpà bákan. Bẹ́ẹ̀ sì ni ó ṣeéṣe kí ẹ fẹ́ ní sensitive skin lọ́jọ́ tòní. Nǹkan kíkan tó lè affect skin yín ẹ rí dájú pé jìnnà sí. Cream lè rí àti bákan lára lọ́jọ́ tòní. Gbọ́n tó bá ṣàbà affect skin yín ẹ jìnnà sí pátá lọ́jọ́ tòní. Ẹ tún jìnnà síbi tí ètì bá pọ̀ sí ju bó ṣe yẹ lọ lọ́jọ́ tòní. Kẹ̀sì ṣe exercise díẹ̀ tó rárá ríro. Aago 10 ní àṣálẹ́ sí aago 11 ní àṣálẹ́ jí àkókò. Èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lọ́jọ́ tòní. South West dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún. Àǹfààní àtòrí sì lè tapá àbẹ̀yẹn náà wáyé. Oníràwọ̀ omi tútù Scorpio tàbí láàrin October 23 sí November 22. Ọjọ́ yìí ọ̀pọ̀lọpọ̀ yín ó ṣeéṣe kí ẹ kò fẹ́ níbi lower back pain bákan tàbí kẹ́sẹ̀ máa ròyìn bákan lọ́jọ́ tòní. Ìyẹn tẹ́ bá dúró pẹ́, tẹ́ bá sì jókòó pẹ́ náà ó ṣeéṣe kí ẹ̀yìn fẹ́ máa ròyìn àbí kára fẹ́ máa ròyìn àbí kẹ́sẹ̀ fẹ́ máa ròyìn bákan lọ́jọ́ ti tòní. Èyí dájú pé kíyèsára ẹ máa wà position kan fún gbàgbé pẹ́ ẹ kàn change position kẹ́sì ṣe exercise lénìí dára. Aago 11 ní àṣálẹ́ sí aago 12 ní òrùkànjọ́ jí àkókò.
èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá south dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún tó sì ṣe fẹ́ láǹfààní àtòrí látàpá abẹ́yẹn. Oníràwọ̀ iná àtùpà Sagittarius stabil láàrin November 23 sí December 22 púpọ̀ nù yín lọ́jọ́ tòní ẹ kíyèsára pẹ̀lú nǹkan tó lè fẹ́ fa jẹ̀díjẹ̀dí bí emerald ẹ mumi dáadáa lọ́jọ́ tòní ẹ sì jìnnà sí gbogbo nǹkan tó lè fa infection fún yín pátápátá ẹ mumi dáadáa ẹ jìnnà sí títọ́ síbi tó bá dàbí gbà pé ó dọ̀tí ẹ kíyèsára púpọ̀ lọ́jọ́ tí tòní ẹ ṣọ́ bí tọ̀ sí ẹ ṣọ́ bí iṣu sí bẹ́ẹ̀ sì ni kẹsọ́yàn bá ṣe lọ́jọ́ tòní kẹsọ́yàn súnmọ́ lọ́jọ́ tòní ìní ìwà kíyèsára púpọ̀ ẹ má bẹ́ẹ̀ ni àjòjì ní nǹkan papọ̀ lọ́jọ́ tí tòní kíyèsára. Aago 5 ní ìrọ̀lẹ́ sí aago 6 ní ìrọ̀lẹ́ jẹ́ àkókò tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá náà ti dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún. Oníràwọ̀ ìpele eruku Capricorn tàbí láàrin December 23 sí January 19 púpọ̀ ní lọ́jọ́ tòní ẹ nílò nǹkan rẹpẹtẹ ju ń pé ẹ̀ṣọ́ oúnjẹ tó bá dàbí gbà pé ẹ rí pé oúnjẹ ti fẹ́ bàjẹ́ ẹ má wulẹ̀ jẹ èyí tó bá yẹ pọ́ ti fi chemical preserve ju bó ṣe lọ ẹ má wulẹ̀ jẹ nǹkan tẹ́ bá rà ẹ̀wẹ̀ expire date ẹ dáadáa lọ́jọ́ tòní ẹ jẹ nǹkan tó fresh kẹsì mú mi dáadáa lọ́jọ́ tòní èyí máa ran ìlera ara yín lọ́wọ́ ọ̀pọ̀lọpọ̀ yín kò lè fẹ́ ní nǹkan tó dàbí lower back pain bákan kẹ̀kẹ́ sára. Aago 7 ní àṣálẹ́ sí aago 8 ní àṣálẹ́ jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá south dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún tó sì ṣe kẹrẹ àǹfààní àtòrí látàpá abẹ́yẹn náà. Oníràwọ̀ afẹ́fẹ́ oníbínú Aquarius tàbí láàrin January 20 sí February 18 ọjọ́ ìyọjọ́ tó ṣe pé púpọ̀ nù yín ẹ lè fẹ́ ní bloating stomach bákan àbí kẹfẹ́ ní àwọn kan tó jọmọ́ inú rírun bákan lọ́jọ́ tí tòní ẹ̀ṣọ́ oúnjẹ jẹ má jẹ oúnjẹ tó máa jẹ́ àjẹkì ju bó ṣe yẹ lọ oúnjẹ tó bá sì mọ̀ pé kò bá yín lára mu tẹ́lẹ̀ má wulẹ̀ jẹ ẹ jìnnà sáwọn kan tó dàbí carbonated drink mímu ju bó ṣe yẹ lọ bákan náà sì rèé ọ̀pọ̀lọpọ̀ yín tẹ̀sí ní bí nǹkan bí ọ́sà tẹ́lẹ̀ kí ìṣọ́ra pọ̀ lọ́jọ́ tòní kó má jẹ́ ẹ̀kọ́ tá tún peléke sí ẹ̀ṣọ́ oúnjẹ jẹ lọ́jọ́ tòní kẹsì ṣó mímú lọ́jọ́ tòní torí ìlera ara yín. Aago 8 ní àṣálẹ́ sí aago 9 ní àṣálẹ́ jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá east dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún. Oníràwọ̀ mìtìkìrù Pisces tàbí láàrin February 19 sí March 20 ọjọ́ ìyọjọ́ tó ṣe pé púpọ̀ nù yín spinal cord lè fẹ́ máa ròyìn bákan bẹ́ẹ̀ sì ni àyà dídùn lè fẹ́ máa wáyé bákan bẹ́ẹ̀ sì ni bí èjìká mọ́ bí ìgbà àyà lè fẹ́ máa ròyìn bákan lọ́jọ́ sí tòní ẹ dájú pé exercise dáadáa kẹ́ sì jìnnà sí pé ẹ̀ ń gbé nǹkan tó bá wojú bó ṣe ẹ lọ kó má ba affect àwọn egungun ibi tí a mẹ́nubà yìí kẹ́kẹ́ sọ̀rọ̀ púpọ̀ lọ́jọ́ tòní. Aago 6 ní ìrọ̀lẹ́ sí aago 7 ní àṣálẹ́ jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí náà ti dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún ó sì ṣe kẹrẹ àǹfààní àtòrí látàpá abẹ́yẹn náà. Ẹ̀yin tẹ́wọ́ mi ẹ má gbàgbé pé Ọlọ́run bọ̀ Olódùmarè nìkan lọ́ba tó ní ìmọ̀ jùlọ. Ẹ̀yin tẹ́ fẹ́ ṣèwádìí onírúurú láǹfààní àti kàn sí wa ní WhatsApp 09033897161 ire gbogbo ajẹ́ tiwa lónìí lọ́sẹ̀ yìí lóṣù yìí àti ní gbogbo ọjọ́ ayé wa láṣẹ Ìdùmarè ire o.